ndagukunda cyane mukama uri mana yanjye reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose ndagukunda cyane mukama uri mana yanjye reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose dawa twese ubyagiye mu ijuru izina ryawe witwa Yehova Elshibo uri Imana ifite ubushobozi bwose kandi kibitwereka kimwe muri byo nuko turi bazima ku bwawe ntabwo ari formule twakoresheje si uko turi beza si uko turi intwari ahubwo ni ubudahangarwa bwawe wowe ni wowe watwitoreye tugeza kuri iyi saa turi bazima ikintangaza nuko abasezeye umunsi atari kari abagome kudusumbya si kari abakene kudusumbya ubwo byose reka tubishyire mu bugombe bwawe ariko mukama hari irindi banga nasobanukiwe kandi ndarisobanukirirwa mu izina rya Yesu Kristu niyo mpamvu no gusenga ndi gusengera muri iryo zina riri hejuru y'andi mazina yose ndi gusengera muri iryo zina rihambaye cyane rwose iryo zina rikomeye rwose niryo ndi gusengera kubera iki nasobanukiwe ko ya mazina y'igisokuru cacu twayakunze tukayemera tukayizereramo tukayahagararira tukayagendera tukayambarira tukayafungurira tukayubakiramo mana birasambuka mu mwanya muto hiturabwe nabi bikaduhonya bikadutikeza bikaturandurana n'imitsi ariko ngo igisokuru cacu tugihereye agaciro mu maraso ya Kristu yadupfiriye ngo turabohoka ku bitari byiza bakoze tugahabwa ubwenge bwo kumenya ibyiza batakoze tweza tukagendera mu kirere cy'ubutabazi ngo butatubwira andi mani imwe rutende uko niko kwisobanukirwa uko niko guhinduka uko niko kwakira ijambo rya Kristu rikaba urumuri rw'ubuzima bwacu urumuri rw'ibirenge byacu none mwami Imana nyagora ku ngoma wewe rahayilayi agaye iruhande y'ukuzura umubabaro agaye iruhande y'ukugira intuntu agaye iruhande y'ukugira intimba agaye iruhande y'ugusoberwa agaye iruhande y'ugutabwa agaye ngo yikoreye mu bifise icyo bisigura ubundi ibiganza ni isoko ry'ugutunganirizwa kwacu kuko Dawudi yaravuze ngo wampaye umugisha wampaye impera wantunganirije ushingiye ku butunganuke bw'umutima wanje n'ubw'ibiganza byanje byumvikana ko agaye kuzamura ibiganza byiwe akabihuriza ku mutwe umutwe n'icyubahiro cy'umuntu agaye yabonye ati cyari iconkijije notabawe no kwiswa izina kora Ismaili nabyaranye na Burahimu none ibyo bigiye gucinyiza agaciro kanje mugabo umwana wari kuvuga ati jeca nari niteze ko kizonkiza aricyo nakaje mugabo nari nzi ko ari wazona barariwe tuzosazana ni wantaye ni wamemukiye umugore narinzi ko ari we tuzosazana tuzorana abana ni wangiriye nawe ni wamemukiye ni we ancitse umufiyanse twakuranye twagendanye narinzi ko ari wazombera nyina w'abana cyangwa se w'abana nguyo arirenganiye aransize aragiye
nabo bagifite ibyiringiro, nabo bagifite ibyiringiro, nabo bagifite ibyiringiro, nabo bagifite ibyiringiro. Kwiruhande y'ibyo hari izindi mbaraga, hari ubundi butware, hari ubundi bushobozi, kuko hagaye ibyamubayeho. Ikibaya yararimwa n'icyo kibaya Abusalomu yaguye, kandi Abusalomu yari umuhungu w'umwami w'Isirayeli ngo wa Dawudi. Abusalomu ngo yari afite ubwiza butangaje, Abusalomu ngo yafungisha inyo y'imishatsi abantu bose bagatangara, kandi yari umuhungu. Muga ibyo byose ntibyamubujije urupfu, yaguye hagati y'ijuru n'isagwa mu gisaka, inyumba yiwe iragenda. Mugabo Hagayi yisobanukiwe, yakira icyari yiteze ko kizomuha ububasha, avuze ati nta kundi Imana ya Aburahamu. Arakoma induru ararira, none Mana ya Aburahamu natwe dukomeye induru ibyago byacu, imibabaro yacu, ibisuzuguro byacu, ingwara zacu, ubuhinda bwacu, gukenyagurika kwacu. Mana ya Isahake, Mana ya Yakobo, Mana ya Yosefu, Mana ya Musa, Mana ya Eliya, Mana ya Elisa, Mana ya Yezu, Mana ya ba Petero, Mana ya ba Daniyeli, Mana wowe Mana. Hagayi yuzura umwuka wawe, yuzura mutima mwene nari mu kiyaya c'amakuba. Aburahamu yamwabiriye yamutaye, Aburahamu yamubyaye ko yamutanye n'umwana, kandi Aburahamu aracatekanye. Narata wakuba ngo arenga urugo, ngo arenga irembo, wagiye kurondeza Hagayi na Ismaeli. Mana, hari igihe abacu baduta, hari igihe abacu baduhemukira, hari igihe abatwabwiye akabanga kacu batwararatse, hari igihe abatwabwiye ubukane bwacu batatwitwararika. Hari igihe Uwiteka, hari igihe Uwiteka, hari igihe abatwagoranywe baduta, hari igihe abatwizigiye batuzinukwa, hari igihe amashuri twiza ataca tumarira, hari igihe igifaransa tuzi ataco kidufasha, hari igihe Icyongereza tuzi, hari igihe amategeko twize aduteteretse. Ariko nitwamenya kuri lahayilayi, nitwamenya kuri Imana nitubona no mu gihe cy'igicucu cy'urupfu, nitwamenya kuri Imana idusanga mu bibaya bitandukanye, nitwamenya kuri Imana idusanga mu bisuzuguro bitandukanye, nitwamenya kuri Imana ikura agahana ku buzima bwacu, nitwamenya kuri Imana ukura ibitaterwe ku buzima bwacu, nitwamenya kuri Imana umurengezi, nitwamenya kuri Imana umurenganuzi, nitwamenya kuri Imana umutabazi, nitwamenya kuri Imana umucacuzi. Haleluya. Turaza tuvuge ngo Mana ya Aburahamu udutabarisha inzahabu n'ifeza. Aburahamu nta gisuzuguro, Aburahamu nta kwisigura, Aburahamu nta kunanirwa, nta kwangirika, Aburahamu n'ugora atanga inda y'abukuru gusa, Aburahamu n'ugora atanga inda y'abukuru, Aburahamu n'ugoza imbere ukwizera, Aburahamu n'uguhora arekura ibitari byanje ndakirije amaboko, ibyanje bizoza hageze Imana ibibona, Imana imbere umucamanza. Mana, ndagusabye umwuka wari kuri Aburahamu w'umuzamukozi. We Mana ya Aburahamu, Mana y'amasezerano, Mana usasangura kari ku mutima w'umuntu n'umuhora igisoko uruciwe. Erega Aburahamu yararaguje kandi yarapfumuye, erega Aburahamu yaracuze ibigirwa Mana, erega ari umuhungu watera, yarafise umurage watera, kandi uwamutoye amaze kurenza imyaka 40 ngo arafite 75. Kumvikana ko Aburahamu umuvumo wa Setera waromoreka. Ariko uravuga uti Aburahamu akami ku mutima we kari mu kurondeza Imana ya Nowa, ya Mana yakora cagitangaza cage, uramusanga ukamuzana Aburahamu. Byuka Aburahamu, ngwino gana iyo nzokwereka. Aburahamu nigeza kubaza atamara ya bisari he, Aburahamu nigeza kubaza titika indagiriye, Aburahamu nigeza kubaza ungana namba iki, Aburahamu nigeza kubaza ngo ningira makiyaji imeze gute. Wa mukobwa ugomba kwemerwa mera nka Aburahamu.
ntukibaze ko bazokunda makiyaje iri kuri wewe, ntukibaze ko bazokunda kwa matako wasize hejuru, ntukibaze ko bazokunda kwa mabere wenekeje, ntukibaze ko bazokunda imeje ku mutwe. Ibyo birahera. Hari uwundi munsi uzisanga atana kimufitiye ku burenganzira, bikaba birahetse. Ariko kwemera Imana, ukubaha Imana, Burahimu yisanga ari mu budahangarwa. Imana ya Burahimu, Agayi mu kwambaza Imana ya Burahimu, yagize la blague croisée sur la tête, yarakiriye amaboko yiwe sinzi ko ari ukuryo kwagiye mu munsi cyangwa kubavu. Reka mfata ukubavu kujya munsi kugira ngo kwizere ko ububasha ubutware buzokongera bukagaruka. Kuryo kuje hejuru Agayi avuga ati naco nanyanganije. Intege nke nagize nizigira abagore bose bafise irekwe, intege nke nagize nizigira abagore bose batewe iteka ryo kuryamana na ba Shebuja. Mana ngura mwumvira Agayi mwumvira utagishije inama Burahimu uti Burahimu ugomba kugarukanira Agayi ntusubiye gutasara. Agayi mwumvira utagishije inama Sara ngo uvuga uti Sara niyongera kuguteteza, niyongera kugutukagura, niyongera kugirane ntusubiye kugara amarembo. Agayi uramutora umuhumurage w'umuhungu wiwe. Mana umuhungu mwisi yimuka birasigura imbaraga ubukomeza ububasha duhumurage pe. Turi gusazera amazamu yo kuri rigenekerezo rya 8, turi ku munsi wa mbere ukwezi kw'icenda 2025. Duhumurage ubwenge, duhumurage ubwenge, duhumurage utabazi, duhumurage udangagwa. Duhe papa, duhe papa, duhe papa, duhe. Uraho umuhango w'ijuru riruguruka. Agayi izo mbaraga zo mu mbatwi hamwe washira imbaraga ku bagore ngo ziraza ngo Agayi uraja he urava he? Agayi njoreke ya sala urava he uraja he? Agayi nawe yaratse. Agayi nabwo yarahatse. Iyo dikuraje utazi jewe naonze, igihe uri mutazi jewe nabyonze, ariko umwuka w'Imana kongorera akubwira ati niwambaza Imana muri cya gihe cy'amakuba, abwira ati nukenyereza igume kandi amatara yawe yameyaka, akubwira ati niwambaza Imana muri cya gihe cy'umunaniro, abwira ati niwambaza Imana muri cya gihe cy'agahinda, abwira ati niwambaza Imana muri cya gihe cy'ugutetera. Agayi ahesha umugisha umuhungu wiwe, ubuzima bwawe n'ubuhesha umugisha. Imana igutandukanye n'umubabaro w'ubwoko bwose. Imana igira icyo ikoze ku buzima bwawe, haba umugisha uhabwa mu bwiza. Uko uri kose, uko umeze kose, nturagera mu kibaya nk'icyo Agayi yarimo, nturagera mu mubabaro nk'uw'Agayi yarimo. Agayi yarahemutse ariko nawe yarahemukiwe, kandi Agayi ntiyahemutse kubw'umwanzuro yarahemukishijwe kubera igihagararo cy'abayobozi. Ubundi ntituzi icyo yari kubaca, kuko ari inshoreke byari ngombwa. None uwo muvumo turawase, ako gahinda turakase, ariko ibyishimo turabihamagaye. Amaraso ya Kristu adushyire ku kimenyetso cy'ubudahangarwa, tubihabwe mu izina rya Yezu Kristu umwami umukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwacu. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Eka nkubwire Mukama, kunda ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane Mukama. Ore Mana yanjye, reka ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose, ukunde ndabivuge ko ndagushaka cyane rwose, ndagushaka cyane Mukiza, dukiza indwara. Oro Mwami wanje, kunda ndabivuge ko ndagukunda
Kristu bakunzi b'ijambo ry'Imana mwese bane barudasumbwa mwese bane bamucehora byose aho muri kumande zine zisi mwe muri ko murumva ururimi mvuga n'abagumva banje kubasobanurira ndabaramukije amahoro ya Yesu Kristu muyasangwa aho muri hose ibyo muri mwe byose amahoro abatwikire ayo mahoro abaremere ayo mahoro abaremurure ayo mahoro abatabare ayo mahoro abateturure abagabo komera Kristu ni muzima muraho murakomeye Uwiteka bahumugisha rwose kubwo gukunda kuri kwijambo ryiwe abakenyezi mutima w'urugo iyo tuvuga ngo Burundi ngo n'umutima wa Afrika bavuga ati nane ngo Burundi bugize abagore bisobanukiwe ngumva mfise inyota mfise yukubona mfise ngumva mfise inyota mfise amatsiko yukubona ingo zifise abakenyezi bo mutima abakenyezi biyubashe avuga ititeka n'icyubahiro mbihabwa n'ubutore bwo mutware wanje kuvuga muri cyagiye wa mutware nagira intege nkeyi Imana ikigaragara nko mutware wawe igahora igikora igisuzuguro umva ego menda kunda kwigisha ngo kuva mu mwanya ko umugabo ngo niko guteza inyatsi cyangwa uruhombo mu gihugu mugabo ujya abakenyezi nawe n'ikindi kintu pe uyuruke urugo rubuze umugore ruba ruhotse uko urugiye rubuze umugabo byoroshe ko umugabo ashobora kugaruka mu rugo mu gihe umugore yisobanukiwe bien sûr que oui hari amakarande hari imivumo hari imikoshi biba ku mugabo ku buryo bw'uko biba ngombwa ko umugore kugira ngo agubaka distance aragwana aricana aragirane umva nyene ababuzitiragirane umva nyene biba bigoye burya ni namabi ntangana tuvuga ngo Uburundi n'umutima wa Afrika tavuga rero nitugira abakobwa n'abagore bisobanukiye nawe izagenda gute vuga ngo Afrika izabadi yes kuko turi umuco wese turi umuco wese mbakengurukiye rero namwe basore namwe bigeme mwebwe mugwaye more mwakire gukira no gutabagwa abarushe nuko nyene abarenganijwe umunsi nuko nyene ariko rero muri byose naho se ndetse namugwe muri ku kigandaro twebwe mwitemwe umubwiri humure mugiri humure ikigandaro nikibatere kugandarisha amaranga mutima ya ikakwe rega tubabura kuko tubafise none tutabafise twababura rega natwe turashinyagurira Imana tutabafise none twababura nuko rero more rero sindabashinyagurije mumenye ko nanje ndi ku kigandaro uzagenda akunda kwigisha ikintu mu gihe cyacu mugiye cyacu utamfata ko ngo ndagushinyagurije tubabura kuko tutafise nabo twabura mukomere kandi mu bintwari Kristu wazi kwica umuryango wereka abahamba basibade kubahamba nawe canga ngurike ngurika ngo aboro muzogumana ngo yagize igisumba byose urutuvuta Murazi kanya kandi cyo kavuga ko mutima w'Imana kampenda gacishemo urabona ngo Maria yarafashe ingogura ngo amavuta narda no kuvuga abagura amavuta amota neza ayasuka kuri Yezu Kristu haratamanzura Yuda nimbari yaramenye atudukashi twari kwanyura cyo tukagira ugiye ubona umaze kwimenyera mu cyaro naka ngo gatoki kamenye gukomba ngo kamagahetse gaheze iyo ubona wamenyereye gukomba bw'umukora ibyaro naka ntuzokibaze kw'Imana izo mukwihanganiye umunsi umwe uzokumara amazi uwo mugabo rero Yuda aravuga ngo nkaye mavuta yose wononye ngo twari gufasha imfubyi n'abapfakazi benshi Kristo aramwiweza yaretse kuvugira ngo wakigoryewe nk'uko Anita bivuze ahagira ngo yakoze igisumba byose aboro muzoguma muzi cyo bisigura no kuvuga iki muri bikufise gerageza kugwanira indangagaciro kuko amavuta n'umwuka w'Imana n'ingeso nziza gerageza kugwanira indangagaciro hako utakaza ubumuntu nguganye ibintu byinshi takaza ibintu byinshi uganye ubumuntu kuko mu bumuntu Imana irarema n'ibindi aboro muzogumana abakeneye bigaragara bazokwama none rero tugiye gusozera uyu munsi w'amajana 250 na kangahe na rimwe canke na kabiri Ega sindabyibuka no muzi sinasengeye mu birere byo kutsa ndatagora iminsi bari na 51 Murarwezi utombya kunyene wakibyara mwana wese Imana ibaho Dimash 51 na bitoye inkingi ya 39 asigaye kandi umunsi nibutuzuye umwuka w'Imana yemagabaye
bakwirekere umwe kutumvirije inyigisho cyane inyigisho ya saa sita z'ijoro n'inyigisho ya saa 9 bo ya saa 9 irenga iminota mike mugabo niyo hagati ya saa 6 na saa 9 ifise isaha irenga mana bace bakurekera ejo rero tuzuzura n'ingingo saa 6 z'ijoro mutangure kudeya amayigeje tuzora tugira icegeranyo cyo tuzamuka kenkuru y'ibintu ababyitwayemo nabi baguruke nuko rero imbere yuko rero turyama imbere ko dusozera umunsi w'amajana 51 ari jambo mukama amaye ngaha tuganire riri muri Matayo 24 umurongo wa 45 ngo nuwe musuku wo mwizigirwa kandi w'inkerebutsi Shebuja yashinze abasuku biwe ngo aze arabagaburira ku gihe hariho kabatsi n'uwuhe umwizigirwa Shebuja yamushinze abasuku biwe ngo aze arabagaburira ku gihe n'uwuhe hariho kabatsi ni wewe ni jewe arahiriwe uwo musuku Shebuja agarutse azosanga abigira uko buri munota buri mwanya zuhembura amarangamutima yawe uzukubitiza ku jambo ry'Imana ukubitize ku itegeko ry'Imana imbere gufata umwanzuro uhegeye kugurisha n'umukiriya urawe namwibye n'umutsemeje nagiziki namunyanganije naco yasite nagiziki hayo uri kurakubura urumva uwo muntu arahiriwe rero ngo umusuku mubi niyibwira mu mutima wiwe ati databuja yatebye akaja mu byo gukubita bagenzi be kwinjira no kwinywera hamwe n'imboregwa Shebuja azoza ku munsi atiyumvira no kwisa atazi amucemwo ibihimba bibiri atahire kuja ahagenewe abiyorobetsi aramarira no gukomanya amenyo kubera kiri jambo mukamari duhaye dusozera umunsi kandi uwo munsi twinjiza muri za nkingi 40 zigaragaza gukomera kwacu no kuvuga isuzume urabe kuko wasenze wakira ingingo atariko wasambanye wuzuza amarangamutima yawe ibyago urabe kuko wasenze wakira ingingo ndiko ndafatira ku itariki 1 gushika itariki 9 z'ukwezi urabe kuko wasenze wakira ingingo zo gukomera kwawe atariko wakomeje usakuza ukomeza wiba ukomeza ubivamwo wari warasezeranye Imana kutayigenya kimwe muri 10 wari icecekeye urabizananira n'impamvu ngo abana banje baragwaye ngo ababyeyi banje ngo barashaje ngo bakeneye ngo ibintu byinshi ngo biki nibiki ibyo bintu ntibisa ni mwebwe muri ko musaza mukomanye nguse yazamenye bari bashaje wetse kugura kubera bashaje kubaciye utamwo n'ingwara babikonsoma Imana ibanze kure kugwe mwinde kubera iki nibyonye biza inyuma yo guhemukira ku itegeko ry'Imana niyo mpamvu ibyenye tuvyikuza ko kuko amategeko ba data bahemukiye Imana yadukuza ko ukugirane ukuyigamburukira kwacu nimba rero uri wa musuku Luka wari karabivuga bivuga mu majambo menshi cyane gusa Matayo ubundi nyene Matayo yabonye Kristu nk'umwami mugabo rukaradondora muzobyiweze none no muri Matayo 1 Kristo amuhera kuri Ibrahima kaza mugabo rukayawa ahera kuri Yozefu akamanuka kugeza kuri Adamu Matayo ni mukigabane cya mbere Luka ni mukigabane cya gatatu Luka ibintu byose aradondora kubera ikindi dogiteri yarize yabihabwa bivuye ku birenge by'abandi Luka yigishijwe na Paulo n'umwigishwa wa Paulo mugabo Matayo yagendanye na Kristo ararezima aravuga ati mwisi y'umuka barongera bakore rero naje muri rezime uko ni Imana yamaye mugabo mwumve ko no muri Luka 12 hariyo mwavuga abasuku b'imbora kimazi Petero mubaza ati mbega ibyo biraba twebwe gusa ugiki cyari kibazo Kristo yishuye akibajijwe na Petero muje kubisoma muri Luka niho mu bitaho kikwa gusiyo Dieu sinashaka kwiba ndende kuko mu mwanya turaje twakira isezerano rishasha sibyo ni Petero yaramubajije reka basinde abasomere gatoyi kuko ndazi ko ari abatafana ba Bibiliya Luka 12 mu mugani w'abasuku b'amahafi ukuye kwa mahafi itegeko ry'umukama nimukenyere zigume kandi amatara yanyu yame yaka
nimube nk'abarindiriye shebuja wabo ku munsi w'ubugeni kugira ngo arengutse akuguruza bamusanganire ubwo nyene kugira ngo arengutse akuguruza bamusanganire ubwo nyene. Hari abantu Kristo nguye bazakaza ari turashaka kugira iki ndangura kwiyumvira mbega yemwe na yamanyanga n'abinjyana n'abakozi bagumanukana na yashari yaje nayanzigana twadora twabandi narya ubu no musabiki niyo candiye gatangura erega mwibuke cyakimuka yamumye yavuze ati urashaka gukira urashaka kubona avuga kuvuga tego mukama ndabishaka atangura kuzunguruka abandi barafise abandi baragiziki abandi ara abantu bunyanimana babagije ico bagirira mu gifise kubera kimuri njyajya bwa mbere warajyagarije nawe cyo gituma umutima urakubwira ngo reka cyage bigisha cya 10 gashanje bavuze ko yabwiye kuri ahibyo nyina naje yabyubahuka kunkita ni nyene imbabaza aragukiza kuko ni cyo kimenyetso atazona gusaba n'ibyo wamujyagarije imbere naratrapaje azogusaba na hoya mukenyeretse kumekanda amatara yanyu yameyaga mube nk'abarindiye shebuja wabo ku munsi w'ubugeni kugira ngo arengutse akuguruza bamusanganira ubwo nyene 34 barayiriwe abasuku shebuja niyashika azosanga bagirane bagiteramye ono ukuri ndabibabwiye azozikenyera ababyagize urumva ni Imana izozikenye vugo tibane baje biramuzi ngo ni nyuma yo guweriyo nanje Imana iri ku rugamba mwabagora mwangiritse nimugakomeze muyangiritsa mwebwe nyene muri mwebwe harimwe imbaraga harimwe ububasha harimwe ubushobozi budashingiye mu kwabirana bini byose murabirekuriwe inyuma yo gutakaza ingo zanyu ariko kwabirana cyubanza ubirekureke gukomeza igisebe mu kindi amwe kandi Imana yakubwiye ati bujyano ndagafitiye ubutumwa je mugana aho nyene no yankira ngaho je no cyenda yibwira ati ukiretse wapfakaye bwa mugabo akiyari narakwifite ububasha bwo kumubora ibisokuru byose igafite ububasha nanjye bukuncisha bugufi no yibwira nti hagenye nabyo kuvuga ngo urumva nyene ngo byari byarasengwa Imana ngo irangirane muzoze murondera amasozero yanyu meza miga kubana n'Imana umushobora byose Yamana ifata indaya ikayigira intumwa Yamana ifata umupfu ikamugira umuzima Yamana ifata umuyisi iravunja kandi nivundurura pe izi gutengeneza neza utuntu tuba dukeneye yibwira utitanganeza gakararenge naka n'ubyo kuvuga mwubatsi ngo muri mukirere urumva amapfarize yanyu n'amasakoshi y'amaportement n'amagarde robe n'amasafuriya ndetse biri muhiri wanyu bw'imitima yanyu iri mukirere niyo mpamvu mutabyaza umusaruro ico muri cyo mana mu mugabo ahinduke banzube wewe mana mu mugore ahinduke banzube wewe mana makati banzube wewe menyera gusonza niho nawe uzoronka amafaranga utazoyarya nabi ngo wavuzuzuguza Imana yaguhaye kaba musasi wandagara aho gamanye imyidodombo umuntu arayarira kuko yahotewe cyangwa yarenganije cyangwa hari utwasabye Imana ntitumuwe uwo muntu ni we wenyene wuko Imana yakira amarira yiwe Imana yakira amarira yiwe ikayagirane ikashira ngo mu gacupa undi munsi ikayamuhoresha nukuvuga ikintu Imana idusaba nigiki idusaba kwihanganira amakuba iminaniro na gahinda ngo nukuri ndababwiye azozikenyera ababyagize ku ndava abaheture abagaburira iki nigi igiye kirageze ngo iwacu bakubone ngwino man tugende wone umwana w'isi yuzuriye urukundo urumva ubona ijamani reka natwe muri Kristo tuvuga ngo igiye kirageze Kristo atubohore adusenge turambe duhirwe dutabagwe tubohoke dutabarwe tubohoke ndutwenge egara abantu mwishwe n'umujinya agahinda karaza avesiraza bo bararekamana ngo aje mu mika ngura cyangwa mu gicugu bazoba bayiri wasanze bakimwiteze iyo nishaka ngo banze kure kwibigonera ishaka isanguri preguza amatara ni mu bimenye neza iyo nye n'urugo aba yarazi sayi gisuma kizirako
niyoretse ngo kimumenereke inzu. Aka kantu murakumva ni mwame mwiteguye namwebwe nyene kuko umwana w'umuntu azoza kwisamu titeze. Aka kantu ko shaka mwumva ngo muramenye neza ngo yanya n'urugo aba yarazisa igisuma kizira ngo niyoretse kimumenereke nukuvuga yoraririye. Yaba namwe mwari muzi icyo mukwiye gukora amatara yanyakama yaka umwambaro wa nyukama wejejwe nimwo kwijajaye wo kwamyugamye wisuganije. Wewe uraye mu telefone yo mungu nisinziririye ko ijini raza ngo urazi kariya ngo kaho zari ndaya ngo nabujya buboko bwiyo ngo uramaze kubona ubuguru bwiyo kare kwanja ngo urazi gituma tambara ni utumini nk'abandi bakobwa ejo muhabwe ati bigera nshaka kuzurambara utumini numenye ko ari shetani yamuhaye misyo kuri wowe kugira ngo igutyoze kumara amazi yakambabwira kantu base rugo yarazigiye igisuma kizira ngo ntiyoretse kimumenereko. Mbabwije kuri iyo sano uzopfa yishuriwe ahubwo mwami mwiteze neza y'Imana kubera ubutonganuke bw'imitima n'ibiganza byanyu. Mbere yandasabiye umugisha mu Kristu wese atagegena Imana kimwe muri cyo uteka unyumvira rwose shingiye muri Zaburi 44 baha umugisha ngarubaye baha umugwiza umwe wese mw'izina ryiwe uko yabikoze ubaye igamigisha babatuye ko batanze ibya 10 yibahe bahuze nayo warabidusezerane bakure kwibyonye bakure kwagahinda umubabara inyatsi n'ibindi bisuzuguro byinshi. Barashaka kwemerwa barashaka gukundwa akazwa nta numwe atoryoherwa no gukundwa kuko wabishizemwo ubuki budasanzwe. Abatanze imbabazi abatanze amazi yo kunywa abahembuye abakozi babo abahaye indara abakozi babo abihanganiye abakozi babo. Ngo hanyuma Petero aramubwira ati Mukama nitwewe gusukiriye umugani cyangwa ukiriye hose ni bose. Mukama aramwishura ati nuwe mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi Shebuja yashinze abasuku ariho niho hari Matayo yahereye kandi yanavuze ngo Petero amubaza Shebuja yashinze abasuku biwe ngo aze arabagerera ingano ku gihe. Arahiri uwo musuku Shebuja agarutse azosanga bigiruko mutima w'Imana yagushizemo ko ari hizamu rya sace no kuye kwihanganira ukabyuka kumviriza uwarambe wani tavuga birebire yarakwiye kuvuga iminota 2 naho no vuga 2 yo kunanira yakwiye kuvuga yo kunanira vyuka ubwira Imana nimba wumva umunaniro witiro ntuzosubye gusenga byukubwira Imana tuwiteka umubiri urananiwe mbwo umutima uri ngoga. Nashaka guteramana nawe kubwira ijambo washize mu kanwa ko musukukazi wawe none kubwiyo mpamvu nyaguhora ku ngoma ndakubwiye ko ngukunda ndakubaha uri umuzamu wanje uri umuhesha w'umugisha wanje uri patron wanje uri umwami wanje uri umukiza wanje neza rwose umubiri wanje n'ubingoro yawe ndasoma shetani yoza kusambanya ndasaba rotsi bondoga ndasinya kumi ndasaba kinzi ku rugo rwanje ndase ndataramuje byose ibisigaye iki kiganiro jambo rizane mu maranga mutima yanje ushaka kugace ugura kaudio nimba atawufike atawe uri kuramena umutwe bizokurarira byirukana umurozi n'umwangushi kandi bavuga ngo ujya mugabo yadutemye aratwica tamugabo kandi navuga n'icwe cyari n'umugore ari wo wogirira nabi sibyo uyizimye ejo uri ku kazi uri mu nzira uri uyumviritse muri guhangana n'ibitagoye gushira kugiye nibyo kuri ndabibabwiye azomushinga ibyiwe byose kuko icyo gihe uwo mugisha watanzwe kuri iryo zamu nico gituma je naho mafisitiro ringana gute kiretse ari connection nta zamu na rimwe no kuri ntabandi nkano naho iyo bari connection mwumve ko mbanganura kubera iki babantu bagenewe rya zamu jeje uraguteranya inyigisho zikabonere ko ari zamu na heremwe runaka mugabe zamu rigeze jewe asigaye reveye mu bwonko bwanje kiretse ndavuze ngo kiretse vuga ngo kiretse ndavuze ngo kiretse ari connection zase mugabe kumvikana ko ikirere cyacu kidatakara kubera connection no ngo ari byiza ko mubyumva tukabuza kwa amajwi Imana ibyumvanya kubyarika yeka itwiye iyo connection itwiye iyo wifi itwiye nyene ibyo bintu ariko ndi mu kubabwira mukorere ko mugisha kandi no kuri Imana izoba
ariko kandi n'ukuri ntagato karimo oya kora nazo amaheri cyane yawe mwe muzokorera umugisha nimba uzi ko umugisha utabaho ukoreye uzokwireke cyari kintu nzabasaba cyo muri studio kubera gishobora kwankiriza reka ngigwe ko ndakivuga no kuvuga ari ibyuma byinshi kandi mwe mu bigura pe ama micro ama machine kuko turi mu gutangura kubagirisha ibiganiro bibona mu gatelefona tukabaganiriza tukabatora indoto mubona tukabasabira umugisha mubona turi mu kubitangura mugara kubera ko atari ubutunzi bugaragara dufite bwinshi no kuvuga ariyo mu Kristu zubona terereye canka rya amafaranga acika ku bya 10 byanyu no kuvuga ibya 10 byanyu tumaze gukura ko ku bitaro ayo kumpimba ayabagowe canka yiki no kuvuga bijya bice bine bisigara na yatwegeranya gakora ibi sindagera ku rwego rwo kurya ibyanyu kiretse abagaye mu byo kurya narabajimiye ndavuga ni mwuka w'Imana ratwenza abantu kwe nuko narabashimiye gose ko cabaye n'igitangaza murazi ko narabivuze je sindibanga zindi kopeke ikintu iciza ndakivuga ikibi nkakivuga nikuvuga rero birashuha gose ubwa kera numenye igituma bishuha numenye igituma gizene kandi urabona meli irashushe cyane rero ibyuma bishuha bipfa n'ingoga ubwa kera bambwiye ngo ngure stabilisateur mugabo stabilisateur nasanze ikorana n'umuyaga nkuba wowe uza guturira ibyuma igera umuyaga nkuba iyo narayiguze bitagoranye mugabo ikindi gisaba bace bambwira ngo ngure ventilateur abatangambwira climatiseur mbonira zimbye nayo nari kuronka bacambwira ngo ure ventilateur kubyukuri ventilateur hari muga ntaci bifasha kandi ventilateur ndiko ndagira ikiganiro murabyumva mwumva imiyaga ngo ikindi naco ventilateur nk'ubu ndiko ngira ikiganiro nk'ubu hamwe no yigumiza nk'inyuma y'imisi 30 amaha ventilateur ko rujya muyagira huwa nkuko uyiguma kona nk'ujeje urakomara nk'imisi 2 navuye muri studio uyiguma ko nuvuga no bankingi ibyuma mugabo naje no bani export kandi biravuga ngo no burubwenge ndakoreka uyigumye ko icimiminura ikikwegagura amazi mu maha uca wisanga no mu maha yawe hari amazi nibijya muza musanga mufise umusonga runaka canka gahehera runaka mwagumvise rero nukuvuga rero inyuma y'izi nkingi 40 ndabizi ko hazogera igihe mukaba moya kwije ya climatiseur nukuvuga kuko ntuze connection wifu nuko mu Kristu yabyibwirije mu Kristu yabyibwirije yavuze ko azobikora nabonye amafaranga azobabuze nayasanzwe nzoyongereza ko kwanje ruhande nzoyongereza ko mugabo climatiseur ni mwebwe kandi Imana izobibahera umugisha gose nzobwira Imana ndagusabye ko umuntu azotera muri climatiseur ndakwingenza nzoyibwira Imana ingwara izobakiza ndayibwira Imana urubyaro izobaha ndayibwira Imana umugisha izobaha nzobyandika byose ndavuga tuzokorera uwo mugisha yarafite iki kibazo kandi nzobyandika ni buri nzokwandika ibintu bingahe twinjiye mu gihe kingana gute imisi dusigaje ningahe nzobiharura ndabyandike nce nandika ibintu sabye Imana ko umuntu wese azokorera umugisha kuri iyo climatiseur hama nusanga tacawe kirimgo uzoshaka wirekere canke nawe usaba ikindi kintu Imana babyumvise jewe nzobigira nk'umuhigo uko nyene nzoyigira umuhigo Imana mubyumvire sigufatwa ku nguvu oya kandi sigusesaguzwa oya ibintu bitangizora hejuru yisa kandi komera Kristu ni muzima restaura komera Kristu ni muzima mukwiye kuyifata nk'iyani mukwiye kuyifata nk'iyanita no kuri peso umurage w'umuryango wanje sino umurage waba bahungu wanje babiri no umurage w'umuvukanyi wese urimo kuko ndazi ko amuzohabyaza umusaruro ugaragara n'utagaragara vuga ngo amen nuko kandi byose nzobivanga oya icyo nzoba yindi nimero mu ushaka gukorera umugisha bishirako umugisha wa climatiseur ubukanyi ubukomezi genzo sigara ngwana ntaco n'amatara ikonsoma kandi Imana bamugisha ko mukemeye hama ako gahinduka ushira mu mutima mu gupinga nako Imana ikagukize kukisi ntuzoyiba kudashaka gukorera umugisha n'igikondo uzoyiba ko nabi kandi uzosozera nabi burya rero n'Imana nigushira imbere umuntu akubwira ati nuce muri inzira akorera umugisha burya n'Imana iko yatugize avuze ati nugira uko burya nuhura n'umukozi w'Imana akubwira ati korera umugisha nahage babwira ngo ubaka isengero ngo ubaka inzu y'inama ngo girike n'uburyo bwiza uko ukorera umugisha kandi ukikuza ku bisokuru gusa ikosa bagira nibatubwira ingene two bihiga nko muhigo hama dukugwe kw'ibyonyi runaka nk'ubu ushobora kuzokorera umugisha ugaca usanga ikigwara cyo kuje ko mu 12 cyangwa impanuka wogize ukamara amezi n'amezi mu bitaro Imana igacika ingata uburyo bwiwe ndazaho buri
so nta mpamvu yuko ataranyaga uburyo kasanga waye nk'uduhera umukobwa ngo umufiyase ngo ari kategura kugira ngo ntimuzo inkwano murabe mworosha imwanya mutamo kiriko muratigita yo yariye kandi bagatako bakanamukwabirira ko kuko n'umuvumo nawe twawusomye kare bakasanga nawe uri kuje baje Imana izikura ibyonye ndabaraye kuko birahari sindabahenda ugomba kumenya ibyonye ugenda mu gitabo cy'amategeko kandi nayo basomeye ingwara zo kurokoba ibihute ukoresha akarokora abandi ukoreshwa akarongorwa gabaye Shebuja zoza umunsi atamwiteze no kwisaha atazi Mana ndasabye ntihagire wandi rimutsa mu mvugo zanje ndabizi ibyo mukunda babwira ngo cakira ni mucakire kuko mwate bahira umunyakigo ko nabazokigirirwa hayiri ubu kagenda muri Matayo 8 nibaze barabasuka mugabo gusa mukabikora n'umutima utunganye kameme Shebuja zoza umunsi atamwiteze ko no kwisaha atazi amwirukana mushira hamwe n'ibihemo umusukazi amategeko ya Shebuja ntiyitegure ntakora ibyo yatumwe urya zokubitwa nyinshi yagira gukubitwa mu bumengana urusaku go bahanutse mugitsi ngo nibakubitwa sizi inyuma umushano kubitwa kugozo waturi mwe musibyo yindi mibiri tuzambara ntirahishurwa Paulo muga yarabivutse okay tuzatuye mu mubiri wa gatatu nukuvuga rero uyu musha izi nkoni mukubitwa niki ubundi nkoni nigisuzuguro nibi bisuzuguro muhura nabyo ni nko Imana yozi gasanga uri kurapinga kujya umvise byose nk'ibindi bikubwiye mu gusozera imbere kurya ugasanga kare wari wavuze rega mu Kristu yigaze kuvuga ngo ntabwo twijambo ry'Imana ono tagwa iby'amara ni tuvuga ibyico ko bireka ni tutugijambo ry'Imana mutsiko wa mu Kristu ashobora kubibyaza umusaro wo mupfumo nawe uje kuba kukubereka ije navuze kiri muri Bibiliya nabwo navuze icamaraga mutima canke shibishobisho ni kuvuga wowe nawe ushobora kuba wiri wakira ijambo ry'Imana none bisozere nanze itangazo jewe sitegeko nanze n'uburyo bwiza gukorera umugisha nihigiye umuhigo nanje mu guhigira umuhigo Imana nacotse nk'ubari genda babwiye ni misi sigaye nanje ugasanga migiye Imana ati misi sigaye nta namazi nzonywa kumutaga mfukamiye abo ba Kristo mwibaza ko ari mwamuru waguzumba reka nze mbabwira ukuri kugira muri mwebwe kuko ari y'abakozi b'Imana muri mutegeza kuba bien forme nuva jesa g'Imana tumfashe mu Kristo azokorera umugisha uzomumera icyo umutima ushaka uzomumera iki nka desida ibyo nkabyandika ico kintu mugigifise ku mutwaro nguma ninginga Imana nanje ndayigira umuhigo ni nanje buri munsi nzokoma mfise amafungo yiki iyo mu Kristo yagiza ko kigora mwature kumugisha Mw'Izina ryiwe naramwumvaga nico gituma nka uwo n'umuhigo nanje ngiye guhiga muri trimestre muri iki gice cya nyuma cy'umwaka n'umuhigo kandi asabye Imana azogere aho dukesha kuko ntidushobora kugira amakesha bijya muhora muvuga abantu benshi muvuga ngo tugire ikiganiro tugira amapere iki niki connection mwijoro bayuzuye kandi aho turi no mu kuyironka kuko bayitwemera tubwita ariko 30 zo kucenda sibyo connection bayuzuye kandi turi mu nakuyironka wifi yuzuye igiye kwa Elon Musk burya irakomeye gose kuko ikorana n'ikirere bisigura ko abandi bashobora kubura connection je nkayironka ngani bizakundiye climatizer itari cyabishu no bamaze kuza muri studio baramaze kubibona nuko rero tubyigumizamo nitubivuge naho nyene Imana ishobora natwe kuzotudidisha ubukene no kutagera ku kintu na kimwe ntabwo mbasabye imodoka ari naho nayo nyene uzoteba mukayigura iki nzoyigenderamwo njaye nari mubaza ko mutari gutangura ivuga butumwa muri mu kuyitangura n'indege muzozigura nukuri penga ije musinzopfa nabonye umuntu wo muri komera Kristu ni muzima yagoze ndege zatujya muri evangelization gatura twigwe ntambiwe nkaruje vuga nawe arirata manu nkuri cyakisuzugura cyuko avuze ngo ndirata kuko nabivuze mu izina rya Yezu Kristu sinashingiye kuri kone ya data canke yanje ntani ya data wacu ntani ya komera Kristu ni muzima ntani yirewe Kristu 47 umusuku za amategeko ya Shebuja niyitegure nakora ibyo yatumwe urya zokubitwa nyinshi uzoba atazi ibyo Shebuja yashatse yamara gakora ibikwiye igihano urya azokubitwa nkeyi murabyumva kuko ntabyo yabwiwe Kristo ati bazomenya ibyo batabwiwe bazumva ibyo batabwiwe bazobona ibyo batabonye ibyo bateretswe ngo bazokubitwa nkeyi kuko kubera kinazazozi kubitwa kwera imanize mu ngo kuko utarondeje none namwe mugiye tutabaho uburyo bwiza bwo gukorera umugisha buriya tuba turi ko tubongerereza inkoni
kuko biguha kumenya kubera ikisha tuwakura intahe ngo Imana yangiriye iki na muri cagiye mu gihe utakirose ugaca ugira uwundi muhigo kubera ya ntahe y'umuntu wumvise ngeze kubitwa nkeye kubera kazo kubitwa nkeye yabaye ikigugu no bikigugu ndakureka kubera kina utarondeje warofisa amatwi y'amaso by'ukurondetse uzoba yaronse byinshi azobazwa byinshi uzoba yabikijwe byinshi nawe bazorushiriza kumwaka byinshi mwame mugabye kandi amatara yanyu yame yaka ndasozereye kandi ibintu ntabishitse ko ndangabujya no bancumuye kandi bisengere kandi Imana ibaho umugisha ko mubyumvise gose Imana ibanezereze ibarinde kubabara ibagurira imbibe ibatwense dawe twese ubyagiye mu ijuru imitima yacu yongeye kugukengurukira kuko wamudushira imbere ibihe byiza mwene Siraka ariko aravuga yaravuze ko ibyaha bidushira mu bihe bibi ibyaha biduhuza n'ibyago ngo bidushira mu nzira ziri mu ibimanga bitagira umuntu n'umwe yashobora kudukuramo Yosefu we kubera ko yaratunganye nawe yagize ibyago byo kwambugwa ikanzu yiwe agatererwa mu kinogo nabo musani agatererwa mu kinogo nabo mutoye bene wabo ibihemu waramutoye kubw'ubutungane bwiwe umutera iteka umutetura amakuba y'ubwoko bwose umuha kwima ingoma yagenewe abami tugira abami n'abamikazi kuko turi ubwoko bwawe natwe nitwabaye ishinyakare turazi neza ko turi banamagara twasabye ikigongwe ku bicumuro byacu twahakanye shetani n'ibikorwa byayo n'inyosha mbi zayo imibereho yayo n'urusaku rwayo n'induru yayo twahakanye shetani n'ibikorwa bibi byayo n'impongamiro yabyo twahakanye shetani duhakana ubusambanyi buzanwa nayo duhakana ububeshi buzanwa nayo duhakana guhora turondera ibyishimo mu biturengesha itegeko ryawe rudasumbwa twase kwidukoza isoni z'ukura turagenda ijoro tugiye gusakuza tugiye ngo kubwira abarumeriki ibi tutari bikore ku mutaga tukabikora mu ijoro tugiye kunyura urumogi tugiye kubabaza abo twasezeranye abatubyaye ukama twabyase byose maraso ya Yezu Kristu turayitwikirije rwose kugira ngo Kristu aganze muri twebwe kandi ijambo ryiwe ribe muri twebwe rigwiye rwose rigira ubutware n'ubushobozi ndasengeye aba bagabo twirirwanye muri aya mazamu ndasengeye abagabo bose bari muri uyu muvukano wa studio restaurant komera Kristu ni muzima mukama bahumugisha ubwenge ubwitonzi ubutware n'ubutegetsi bahe kuzosaza no murage mwiza kandi muzima ubahe kwemerwa kubw'ijambo ryawe riri kwinjira mu mitima yabo abagwaye bakize zangora z'amaprostate zambuto z'ibihumbwa ya migongo y'amadiyabete kagacinyizo kagasuzuguro bwa bushomeri mukama batabare ndasengeye abagore bose bari muri uyu muvukano wa Restaurant Studio komera Kristu ni muzima cyane cyane abagore uyu munsi bafite zamubumvirije uko ringana kose uko rikose n'abayaciriye hagati ndagusabye ngo bahe umugisha wari uri muri iryo zamubumvirije ndazi ko atazamunari mudatangira umugisha ndasengeye abahungu n'abakobwa bacu baye kwisobanukirwa bahe igikundiro abagusabye ingo zibaye kuko nawe ni umugambi wawe kandi urugo ruzima urugo rweranda urugo mu gicaniro cyawe urarukeneye ndasengeye Burundi abategetsi babwo ndasengeye imirimo yose ikorerwa mu Burundi ndasengeye abanyamahanga bafite imirimo bafite adresse bafite ubwene bw'igihugu bwo ngaho iwacu bafite ibyo bakora ndabasabiye umugisha ku buryo bw'umwihariko cyane cyane abakora ibikorwa by'urukundo abo bahitegeko ry'igihugu abatanga ikori mu gihugu n'abagira inama twebwe abarundi kuko waturemye mu buryo butandukanye abo bose ndabasabiye umugisha ndabasabiye amahoro ndabasabiye ubwenge